Militante 200 resin husi partidu CNRT no PD afilia ba partidu Fretilin. Militante 200 resin husi partidu CNRT ho Partidu Demokrátiku iha suku Hera, munisípiu Dili, deside afilia ba partidu Fretilin, tanba durante ukun, ukun-na'in partidu rua ne'e la interese ho povu nia halerik iha baze. Organiza malu grupu juventude lubuk ida husi partidu CNRT ho partidu PD, ohin deklara katak hahú ohin dia 15 de outubro 2021, ami reafirma ami-nia an ba fali hamutuk ho partidu Fretilin, hodi hola parte ba prosesu libertasaun povu husi mukit no kiak. Ho razaun tanba durante ukun-an tinan 10 nia laran, tinan 10 resin, iha ukun-an ida-ne'e, ami observa katak iha ukun-na'in balu ne'ebé mak uza votus povu ida-ne'e ninia konfiansa ba sira. Sira uza hodi hariku ninia an de'it, no habokur ninia an de'it, interese ba sira-nia an de'it, interese ba sira-nia família. Tanba ne'e mak ohin, ami hamutuk husi partidu CNRT ho partidu PD, ami organiza malu, ohin ami afirma ami-nia an mai hamutuk ho partidu Fretilin, atu fó vitória ba partidu Fretilin iha eleisaun oin mai. Iha sorin seluk, koordenadór partidu Fretilin postu administrativu Cristo Rei hateten, odamatan Fretilin nakloke ba sidadaun hotu ne'ebé hakarak la'o hamutuk ho Fretilin, hodi servisu maka'as, hodi dezenvolve rai ne'e iha futuru. Reafirma imi-nia an atu fila mai ho Fretilin, ami kontente. Odamatan Fretilin la taka loron ida. Nein kalan loron. Hanesan mós koordenadór postu katak ninia telefone ne'e nunka taka iha oras. Às vezes keta haluha de'it tanba la sas ne'e mak mate karik. Tanba sá, atu simu bainakar ne'e iha sá tempu de'it, iha sá oras de'it hakarak mai odamatan nakloke. Hanesan uma-na'in hanesan. Kamarada sira, ha'u kontente tanba imi fila mai imi-nia uma. Mas imi fila mai, la'ós mai atu tuur. Se ita dehan katak mai para ita atu lori rai ne'e ba oin, atu lori dezenvolvimentu ne'e ba oin, ne'e katak mai ita halo servisu boot ida. Reprezentante membru Komité Sentrál Fretilin hateten, jerasaun foun tenke matenek hodi hili ukun-na'in sira, nune'e ukun bele lori benefísiu ba povu no nasaun. Tanba atu lori ko'alia kona povu nia moris di'ak, ko'alia kona futuru, ko'alia kona sustentabilidade. Se la ko'alia, se kuandu ko'alia ida-ne'e, kuandu wainhira povu ne'e fó konfiansa. Povu fó konfiansa husi ne'ebé? La'ós to'o tempu kampaña ita ko'alia mai ita hakilar. Ne'ebé husi kamarada sira-nia votus, kamarada nia votus, kamarada nia votus, kamarada nia votus, ita hamutuk, mak ita bele ukun rai ida-ne'e di'ak. Tau loloos fali buat ne'ebé povu nian ne'e tenke entrega fila fali. Tanba interese Fretilin nian mak sira-nia interese rasik. La'ós ema seluk nia interese. Ohin ita halo afiliasaun, é porque durante tempu naruk, ita konsege halo análize ba situasaun tomak. Ita hodi haree diferensas ne'ebé mak sira ne'ebé ukun tiha ona, ho Fretilin ne'ebé maka ema halo posivel tomak atu nega nia direitu ba ukun iha rai ida-ne'e. Hanesan ohin kamarada Abraão ko'alia, 2007, períodu ne'ebé maka triste liu, kuandu ita rasik la halo kumprimentu ba Konstituisaun nia hakarak. O primeiro mais votado la halo konsulta, bolu segundo mais votado mak bá husu dehan ó bele forma aliansa ka, ó bele halo koligasaun ka lae. Iha tempu ne'ebá hodi nega direitu ukun nian ba iha Fretilin, wainhira povu tomak iha 2007 fó ukun ne'e ba Fretilin. Iha serimónia ne'e, militante sira husi Partidu Demokrátiku entrega fali bandeira PD no simu fali bandeira Fretilin husi membru Komité Sentrál Fretilin. Benvinda Ximenes, GMN.